Agcine isigxina sakhe, nemimiselo yakhe, namasiko akhe, nemithetho yakhe imihla yonke. Sifunde naphambi kwesithu. Yazini ke namhla ngokuba andithethi noonyana benu abangakwazanga, abangakubonanga ukuqeqesha kukaYehova uThixo wenu, ubukhulu bakhe nesandla sakhe esithe ngqi nengalo yakhe eyolukileyo nemiqondiso yakhe. Amen, bangcwele. Amen. Amen. Bangcwele, uThixo phaa uthi masimlulamele, bangcwele. Kumele simlulamele. Verse 1 right, ngoko ke uze umthande uYehova uThixo wakho, ugcine isigxina sakhe nemimiselo yakhe. UYesu uthi phayana masimhloniphe, siwagcine amasiko wakhe nemimiselo yakhe. Thina bangcwele kumele sibe ngabantu abawulandelayo amasiko kaYehova, hayi amasiko la angaphandle siwabonayo. Izinto zikaThixo zihamba zodwa, ezangaphandle mazihambe zodwa. Masiyazi into yoba uYesu into zakhe zihamba ngendlela yazo, and kumele sicacele uba uYesu thina sihamba noYesu, simhloniphile uYesu. Kubonakale apha kuthi uba uYesu simhloniphile ngenyaniso, siyasigcina isigxina sakhe uYehova. Amen. Amen. Wothula moya wami, thula moya wami, thula moya. Wothula moya.